Mi no sa ki ta pasando, pero Dios so sa ta kiko ta bezig aan de gang. Internet a kai afó ku nos konstant, ke men di, No worry, si bo no por vòlg e kompleto, bo ta haña e grabashon tòg. Pero esei no ta e bedoeling. So mi ke komuniká ku bosnan asina aki. Bosnan por like nos page di Positive Media Curaçao, pa si akaso si e kai fe noka noka, e por sigui riba Positive Media Curaçao. Like e page mesora, un par di sekondo mas tin. Mi sa ku nos ta laat, nos diskulpa, no ta tur kosa den nos man, nos hasi todo lo por todo, pero internet ta lagando nos na kaya. Tantu esnan ku ta paga i esnan no paga, tur ta lagando nos na kaya. Bon, kore like e page, nos ta wara boso. Un par di minüt mas nos ta kuminsá. Sí, no anda like page, no anda like page. Dal bai no. Dal bai no. Sí, no, dal bai. Tena, dal bai no. Dal bai no. Kuminsá no. Sí, mi dushinan. Awe nos ta un djadumingu bendishoná pa boso. Un bon siman tambe alaves. Danki pa tur ku a drenta den nos sintonia, ku ta ta spera nos masha masha ora pa drenta. Un disculpa atrobe publicamente. Awe mi ta hunto cu Richardson. Pasan por a tende di dje henter e siman aki cu su hende cu ta bishitele, su live nan. Pero nos no ta cansa di papia riba e mesun tema. Prevencion. Esey nos no ta stop di papia di dje. Nos ta keda papia di dje. Mi kisa ta p'esei e internet a kai afó. Awe mi ke yama un danki na Richardson ku a duna mi oportunidat pa bini na su studio awe. Pa mi ta un tiki mas seka di dje manera semper. Richardson, bon tardi. Bon, bon tardi, bon tardi, bon tardi na tur hendenan di Noka Noka i tambe mi hendenan tambe di Facebook di Positive Media Curaçao. Bon, ya, awe nos ta riba dos plataforma. Manera mi a bisa, awe nos ta papia di temanan hopi interesante, anto manera mi ta bisa, no wòri ku e internet pasobra esun di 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 araña tambe tabata hasi menko, pero nos ta ban p'e pasobra manera mi ta bisa, ami no ta give up nunka, mi tin años den e kos aki, ora ku e internet kuminsá hasi felu mi ta sigui pasobra mi sa ku lo e bai stòp na kaminda. Noka. Sí, danki Richardson. Richardson ta un amigu di mas ku dies aña. Nos konosé otro, nos ta kasi manera un ruman. Kada un bia ku tin un kos mi ta yega serka dje Richardson, tal i tal kos, mi ke mester tal i tal informashon. Richardson sa di mi, tur hende ku konosé Noka Noka sa ku Noka ta spontan. Yega serka mi libremente, no tene miedu pa presentá serka mi. Kualke problema, kualke solushon nos por solushoné huntu. Ok, awe nos, mi ke pa bosan ta bosan mes, miko ku ami ta mi mes a ku manera tur ora bai. Richardson, e dianan ke nos a toka e tema hopi di HIV. Pero nos no ta bai mas a fondo di e kos. Nos ta bai semper muchu ariba, ariba, ariba. E sifranan ta hopi haltu, si nos ta sigui notisia na nieuwsnan, e sifranan ta hopi haltu, hopi bia bo ta stimula e hendenan, bo ta papia ku nan, ban proteha, pero esei so no ta yuda. Nos tin ku wak di kon bin un hende no ke skucha. So tin ora nan ta tende bo, pero nan ta skucha bo, nan ta komprende bo. So tin un diferensia di esei tambe. Nos tin ku gewoon, nos tin ku buska e manera pa hendenan ke por komprondé es e kon ta bisa ora bo kume un kuminda bo tin ku pone na salu ku lamunchi pa mata e bakterianan kaba bo pone na wea tòg? Korekto. Pero mayoria ta ku e komente den wea. Nos tin ku bai na stap pa stap. Nos no tin ku papia, nos tin ku wak kiko ta e origen dikon e hende a kai den e kos ei, desesperashon. Su mayoria bia ta desesperashon. Por ta e amor ke no ta haña na kas, e ohido ke no ta haña. Hopi bia nos ta kulpa gobernantenan, pero wak ta bou nos kas mes. Kon ta den nos kas mes? Nos ta skucha nos yunan? Nos ta skucha nan ora nan ta bin bisa nos algu? Òf kada bia ku nan yega serka nos, nos ta keda reklama reklama nan? Pasobra hopi bia ta nos mes komo adulto. Ta stoot un hende af. Anto ora bo stoot e af, e ta bai kai den man di hustisia, e ta kai den drogadikshon, e ta kai den e man ku e ta bai yega asina leu ku e malesanan tur ku tin rònt mundu. Nos ta kulpa hende, nos ta mustra dede, pero what about nos mes? Nos ta lubida esei. Nos ta papia hopi di gobernantenan. Nos por grita diawe te ku mañan Dios ke. Pero nos tin ku kuminsá na nos mes. Nos tin ku kuminsá na nos mes. Awor ki tin kampaña, kiko mi ta tende di e kampañanan? Tur hende ta bringa pa penshonadonan. Tur hende ke ku e kartera di penshonadonan. Kua di nan a para ketu na no sena malu? Kua di nan? Nos ta papia di HIV so. Nos ta papia di tur otro malesa ku tin. Hendenan ku problema ku kurason, hendenan ku demensi, hendenan ku kon nos ta yama esnan ku hendenan di SGR nan bisa e muchanan ku desabilidat, kua di nan ta toka e kos? Anto wak no papia di dje, anto sin hasi nada djis pa hende bai vota. Tuma e kos aki hopi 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 na serio. Nos tin psikolognan, prueba pa nan, pero kuantu di nan bo ta tende su nòmber den publisidat hòmbu? E psikologo ki ta master. El a yuda mi sali for di e kos ku mi ta. Kuantu di nan bo ta tende? Atrobe, nos ta skucha, tende, pero nos no ta komprende e hende su situashon atrobe. Anto hopi bia nos no nos nos ta nos por bai asina leu ku e kombersashon aki. Pero e punto di ami awe ta ku henter e siman ke nos ta papia tokante di HIV, kondon, otro malesanan. Awe mi ke pa Richardson djis duna djis un splikashon, mi ta laga Richardson papia hopi si. So awe show ta mitar mitar. Nos ta bai riba e basenan pasobra pa mi yega einan mi mester a kana un kaminda pa mi yega kaminda mi ta. Dus mi ta bai punta Richardson algun kos Anto e ta dun a base di esei e ta duna boso e splikashon pa boso por komprondé muchu. Pasobra ora boso haña demasiado kuminda pa kome boso ta lubida ta kon prepará e kuminda. Anto ami ta pusha bo kopi kos. Bon? Laga mi ke mi ke pa bo para ketu pa bisa un kos basta importante ta ku kiko nos tin ku hasi pa hendenan komprondé. Ami ta bolbe bisa atrobe hendenan ku tin e funshon, manera bo a bisa, hendenan ku tin e funshon di hasi e trabou tin ku bin ku sifra dilanti pa hendenan komprondé kiko kon seriedat e kos ta. Si bo keda skonde e informashon pa pueblo, pueblo no sa kon serio e kos ta. Exactamente. Esei, esei ta nos problema ku nos tin. Si bo ke pa e pueblo tende òf skucha, pasobra tende ku skucha ta dos kos diferente. Si bo ke pa e pueblo skucha bo, Bo tin ku bin ku e problema dilanti. Hallo, mi tin e problema aki, tal kos mi tin ku hasi, tal kos mi tin ku hasi, tal kos mi tin ku hasi. Rumannan ban serio, buta un rueda di prensa. No buta rueda di prensa pa ko'i loko. Buta rueda di prensa pa kosnan serio ku ta bezig ta pasando riba e isla aki. Anto pa e hendenan por kuminsá kue kurpa. Pasobra tanten ku niun hende no ta papia nada, e kos ta keda ketu. Anto tur hende ta bisa, Ai no, koe loko Noka ta papia, koe loko Richardson ta papia, koe loko Noka Dudley ta papia, koe loko Cura Plus, e fundashon Cura Plus ta papia. Komisar, si e hendenan ku tin e kartera pa hasi e trabou, si nan no ta bin dilanti, e problema ta keda. Sigur. E problema ta keda. Esei ta sigur. Manera nos sa ku tin hopi instansia ku ta yuda hendenan, e ta hopi bia no ta pa ora bo tin malesa so, pasobra tin hende tin ta biba den e mundu di tabú. Anto ora bo den mundu di tabú bo no ta bai niun kaminda, bo no ta sa nada. Bo por punta amiga, bo por punta amigu, pero semper bai nan ta duna bo e banda di nan. Djis a bisa, Ai, e koe no wòri kuné, e ta nada. Pero konsekuensia ta abo ta bib'é mañan djoske. E doló ta abo ta bib'é mañan djoske. En bèrdat ku manera hopi bia mi sa resa riba social medianan ku nan ta bisa mi ta bai un kaminda pero e ta keda e ta keda privá. Nan ta saka informashon afó. Awel, ami ta bisa bo, mi tambe a yega tende. Hopi bia mi ta yega di tende, anto mi ta bisa, wow! Si mi ta huramentá pa un kos ku ta privasidat di hende, mi tin nada di trese afó. Por ta ta mi tata mes a bin serka mi, era tèst pa kualke un dje malesa ei, mi tin nada di kanda bisa niun hende ke tal persona a tèst pa tal kos. Mi tin ku buska moda pa mi por yud'é. Pa e por tin un mihó kalidat di bida. Esei mi tin ku hasi. Anto kòrda ku strès tampoko no ta yuda ku nada. Sorry. Stem ta bira un tiki groggy. Stress tampoco no ta yuda cu nada, ni e stress ni e preocupacion. Nos ta bay toca e tema stap pa stap. Richardson, cuanto aña bo tin? Richardson, dia mi a conoce Richardson, nos tabata, e ta bin cerca mi, anto e tata para puntra mi cierto cosnan. Ami na mi turno, ami tur hende mi ta gusta subi internet, mi ta gusta busca informacion. Mi tin un mapa asina aki di informacionnan cu mi ta busca tur dia y nobo. Anto mi no ta papia un cos zomaar djis pa papia, esey no ta mi cos. Anto Richardson a bisa mi tin dia mi no tin gana di sex. Kiko ta e kos, kiko ta e kos. En berdad den su entrevista e ta bisa ku el a pensa na varios okashon pa suisidá su kurpa, esei tabata berdad. Tin ora nos tin ku buta nos mes den e sapatu di e persona pa nos sa ki doló e tin, kiko e tin ta biba den dje. Nos por ta mira un e ta hari tur dia, Pero aki dena nos no sa kiko e ta sinti. Anto mi ta ta konseh'é hopi, usa tal i tal kos, bebe tal i tal kos. No, anto e ta un hende ku ta den su iglesia, tin momento ku asta e inanan bo ta bisa unda Dios ta. Bo ta puntra bo mes, ta dje malu ki m'a biba? Dikon mi no ta haña un yudansa? Mi por ta kon kristian ku mi por ta, pero ta yega un punto ku bo ta bira asina debil ku bo no sa kiko pa hasi. Anto einan mi ku Richardson su amistat ta sera. Mi ta kòrda nos taba yendo kas, nan taba hiba mi kas, Richardson di ku mi, Noka, bo sa ku mi tin HIV? Era shòk mi, lèterlik era shòk mi, pasobra un hende ku ta bin serka mi, nos ta para papia, tuma konseho, E ta bisa bo, Sa, mi para ke na sero kosnan. Anto e dal bo ke kos, bo ta keda na, Wow! Atrobe, si ta den otro hende su kaso, otro hende tabata na mi lugá, lo a bula fecha outo pasobra nan lo no keda ku hende ku tin hiv, pasobra nan ta pensa ku, ah, mi mishi kuné esei ki m'a pega. No, dushi nan. No ta zomaar esei, ta e pega dor di penetrashon seksual. Tin hopi otro malesa ku ta pega hopi. Tin ku ta malesa ta pega di via di kueru. Pero hopi hende ta konsentrá riba e HIV aids so. Na momento ku Richardson a bisa mi esei i nan kòmbersashon a bin pasobra bo ke sa mas aleu kon bin bañ'é pasobra bo ta bai bo ta ku abo ku ta den momente bo ta aktivo bo ke sa ta kon e kos a kuminsá kiko bo tin ku tene kuenta kuné. Pero atrobe si bo bai hinka tur e kosnan ei den bo kabes bo no ta biba un bida trankil, bo ta biba un bida di paranoi. Semper bai kouteloso ora bo ta bai sèks ora bo konosé un pareha. Bo ta bai tèst awe, bo tin wak resultado, bo ta den e tempu ei ba bira bes un kos sin protekshon, ba pega kuné. Anke ke tèst bo sta a bin sali awor aki ke ta negativo. Ora ku m'a papia ku Richardson, m'a di Richardson, Kon ba pega ke kos ei? Mi ta kòrda ba bisa mi ku ta ta via di un ex, tò? Un di un di mi exnan. Un di su exnan. Un di su exnan. Anto e nan bisa ku e bida dje no tabata dushi mas, pasobra e momento ku un hende sa ku bo tin e malesa ei, tur hende ta hala pia fe bo, nan no ke papia mas ku bo. Pero wak mi ku bo Richardson. Tur e mi ta bras'é mes. E mi stima e amo ki masha hopi mes. Um, mi hasta yega asina na leu pa puntr'el pasobra mi tabata um tende hopi vershon di hendenan ku ta bisa ora bo tin HIV, pasobra tin HIV tin AIDS eh, kon bo ta ta hende ku nan kurpa ku ta sali ku mancha. Bon konko, pero seka Richardson mi no a mira esei nan. Mi ta djis pasa palabra pa Richardson awor aki pa e por splika bosnan kon e sta pa bai. Kon ta kon el a haña e trato promé ku esei i despues? Bon, nan mi splika mi hendenan, no ka ta un di mi, un di mi hendenan di voorbeeld ku mi ta kòrda den un di mi entrevistanan mi a bisa ku awor bo ta bai wak ken ta bo real friendsnan, real amiga, anto no ka ta un di nan wanneer mi ta bisa ku a pasa e prueba, so e ta real, ku awor aki Mi ta yam'é, e ta yama mi, nos ta kòmbersá. Mi ta dia ku hasta el a kambia di trabou, mi no tabata sa ku el a kambia di trabou. Mi a keda buska pa mi sa unda e ta. Anto ku m'a splik'é tur e kosnan, pero den e proseso ku ora ku e tabata sa ku m'a yele, wak, e a biba e momentonan ku mi sa, hallo, mi no ta tin smak, mi no ta tin kosa, mi no tabata tin e e e gana di di di. di hasi e konan ku mi ke hasi, anto esei a buta ku no ka ta un di nan ku tabata soport mi. Pasobra bo mes sa, tur hende sa ku no ka ta traha den e lugar di sex toy, kiko e ta bisa mi pa mi hasi, pa mi bebe, pa mi, bo sa stimula mi apetit seksual pasobra ègt mi no ta tin ni gana pa hasi ni esei tampoko. Anto esei a buta ku awor aki, Manera ta bisa, despues di tur e añanan ku manera di bisa Noka teach mi, mi tambe teach Noka, Noka tambe ta basta versá den hopi informashon ku mi ta gaña bosnan. E ta un di nan ku si mi un kos pasa mi semper mi a yega mi a bati na su porta. Mi ta kòrda de lastu bei mes mi tambe ta bis'el, Noka bo sa mi tin un holó ku ta kansa mi kiu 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 kiu. Kòrda e remedi ta buta bo tin ku saka bo ta soda mas apnormal ku nan anto mi tin ku usa tal desorantenan ku ta desorantenan di marka kumsa mi no por usa desorantenan barata kumsa bo bida por ta kambia por kompleto i komementu tambe mesun kos ey no ka bo sa mi ta sinti smak di kome tur e kone pero den e proseso di haña tratamentu no ka tabata tei anto. Mi ta bisa bos, mi ta bisa bosan, no, nunca tabata ta hasta yama wak con ta, con ta cu mi den e proceso di e, e, e HIV, con e proceso ta canando cu tur e con ei. Wak rumannan, bosan ta mira mi bon, bosan ta mira cu hallo, bo ta ziet goed eruit. Berdad mi ta ziet goed eruit. Pero cuida, e cos yama cuida. Cuida haci e trabou manera mi mester haci, tende consehonan, manera mi el a cay afo, pero bosan por sigui con riba Positive Media pasobra mi ta bisa Flow no ta manera masha di acuerdo di e dianan aki, so ami ta bisa tur hende ami a yama nan pa cos puntra nan, kico ta si e cay afo rumannan bo por bay riba Positive Media Curaçao, so eynan nos ta sigui normal. Den komementu, den tratamentu, tur e konai, manera mi a bisa tabata tin. Wak, awor ki mi tin, mi ta bai hasi 14 aña, no, sorry, 15 aña ku ne kaba ku mi HIV. 15 aña, ta kana, ta hasi mi kona normal, ta bai keiru, mi ta bai pela, mi ta hasi mi kona, hasta pela mi a pela, mi ta kere esunnan ku a wak mi den, den araña. Mi tabata un tiki nonchalant pasobra mi mes ami no ta pela hopi. Mi ta pela un bia pa luna pasobra mi ta gusta laga e kabeinan krese pa e kabeinan por haña forsa. Anto p'esei mi no ta pela hopi. Anto debe ser tin bia ku sa ta mira hopi barba ku kone pero mi ta un hende konstantemente ta tene mi mes limpi. Anto den esei bibando ku e bida di HIV, bibando ku tur e mal tur ku tratamentu ku tur e kone mi ta bisa tur hende kos aki. Pa bo sali bin papia di di bo tratamentu e no ta fácil. Pasobra bo tin ku sigui ku bo tratamentu, bo tin ku hasi tur bo kosnan, bo tin ku bo sa be yourself pa bo por enfrentá e mundu ku tin afó. Pasobra ora tin tin tabú, tin tin kosnan ku bo tin ku pasa den dje, ora bo tin ku deal ku tabú, bo tin ku deal ku hendenan ku ke tu bai riba den temporada di pasado ku ora nan tende ku tin hende ku tin HIV nan ta nan ta bira masha nervioso ku tur e konai anto esei ta buta ku tin bia bo mester deal ku hendenan ei for tambe anto mi ta gaña bo san nunka ta un di nan ku a support mi ku awor aki ya mi ta kere tur kaminda ku mi bai nunka ta mira ku hallo. Bo a upgrade, bo a bai mas dilanti. Anto mi mi ta un hende ku ta kla pa skucha, kla pa skucha. Komisario, esei tambe ta un. E tempu loke ku no ka papia tambe ku mi tabata bai iglesia, kòrda awor ku mi no ta bai iglesia mas. Tambe mi ta tin ku deal ku esei pasobra wak mi ta bisa tur hende kos aki, tur kaminda tin nan bon, nan tin nan malu. Anto tin kamindanan ku bo ta bo ta pasa hopi malu den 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 momentunan un tiki fafelu. Paso kòrda temporada ku mi a drenta iglesia tabata temporada nèt ku mi a kuminsá haña tratamentu, kuminsá ku mi tin ku bebe remedi, mi tin ku bo tin dianan ku e kurpa no ta lanta bon. Anto hendenan ta mira bo ku bo no ta bin, loga bo haña sosten, hendenan ta bisa bo, Bon bin ayera, bon bin djadumingo. Pero hallo, ñu hende no sa di bo kaso. So ami tur hende mi no sa konta, si mi no tin konfiansa den bo, mi no ta konta bo at all nada nada di mi. Esei ta di mi. Pero e hendenan di iglesia no tabata sa ku mi tin HIV, no tin nada. Pero nan ta kedu bai kuestioná bo, hey, bon bin djadumingo, kiko, tòrnu, bolbe. Bo ta laga demoño penetrá atrobe den bo bida, kiko ta. Anto tin biaha, bo sa ku tin biaha mi ta sinta pensa no. Tin biaha diabel no tin ni mi ke sa mi meta bisa mi kora mi ke sa diabel tin ni tempu pa mi pasobra e ta bezig ku un otro hende anto ku e ta ku ku hallo dikon e mester bin mete ku ami si e no tin ni tempu pa mi e momento ei anto esei a buta tambe ku mi ta bisa boso Fler pa motibu dje trato ma ma sali ma bai pasobra Manera mi ta bisa, bo mester ta na, bo mester di un ruman ku ta sostené bo, no ku ta buska moda di kibra bo òf ta bisa bo ki bo tin ku hasi òf kiko no. Ok. Bo sa mes por a skucha un pida ku ora bo tin e malesa di HIV, ku ora bon e mester ta, mi mester aseptá ku mi tin e malesa, so m'a busk'é tòg, mi tin ku para su tras. Hopi bia bo no ta haña yudansa psikólogo pasobra nan tin bèrgwensa. Cura Plus ta un di e instansianan ku ta vang op enenan. Bo por bai hasi bo tèst enanan. Un saludo pa Dudley Fernandez. Bis'é bo Ferdinandus, pasobra e hòmber ei ta hasi un feel riba su fam. Ah, Dudley Ferdinandus, manera e ta pone nos druk riba dje. Nan ta hasi testnan ku bo, bo tin psikologinan, pasobra e kos aki ta ègt psikologis hè, pasobra bo ta haña bo kopiende ku ta mata nan kurpa, nan no ke biba mas, pero di komo un para ketu ku ey ora mi ta paloko, palotin, ku mi por haña hopi kos, bo no ta pensa esei tòg? Bo ke mende un bida ta manera un man, bo ta saka un mangel for un papel chup'é masha dushi, fe ora bo a kana biba un bida parotin, bo sa ku bo tin bagagenan ta bin su tras. Ke men di aseptá e kos, kana bo kaminda ku bo tin un kana, sigui bo loke psikologo ta bisa bo, siguié, anto prinsipalmente ta usa bo remedi. Kòrda den e promé etapa e virus ei ta hopi aktivo, e ta e ta si bo metabolismo baha, un grip ta dal aden, ora e grip dal aden, Bo sa ke virus ta bira mas agresivo. Bo ta haña se bai ende ta grieperig. Hasta e momento ei bo ta haña ku ende ta su holó, su transparencia, su holó ta kambia tòg? Ora ke virus ta aktivo, no? Tòg no, depende e remedi. E remedi ta hasi efekto riba bo kurpa. E remedi ta buta bo soda mas ku normal pasobra bo kurpa tin ku verwerk e remedi, e remedi tambe. So kòrda bo kurpa tin ku saka. E loke ku ta dimas, uh -huh. ta bisa e kurpa tin ku saka. Saka. Ok. Ta bisa hende bisa tur hende, si bo tabata usa un desodorante barata, uh -huh. ku tabata bai ku bo, ora ku bo usa e remedi ei, bo di e desodorante barata ei no ta bai ku bo mas. Bo tin ku usa un desodorante mas fuerte. Mane ami ta bisa tur hende, ami ta usa Dove. Pero no tur, no tur Dove ta bai ku mi. Mi tin ku kumpra e Dove ègt ku ta bisa Ey, 72 ora of 48 ora. So e ta cambia pH, eh? E si, cuminsa esey ta e cos. Cuminsa bo tin cu wak, por ehempel hasta bañamento. Mi no ta, mi no ta usa, atrobe, Dove mi ta usa. Mi no ta usa habonnan barata manera Lux cu tur e coney. Pasobra mi cuero no ta soporte mas. Pasobra mi cuero ta bira seco. Kuminsá tur e kone ora ku bo ta kuminsá bebe remedi, mayoria dje kosnan si bo kurpa kustumá ku tal kos, ora bo kuminsá bebe remedi, mi no sa di tur hende, mi sa di ami, pero ora bo kuminsá bebe remedi, bo kurpa ta kuminsá apdatá sierto kosnan pa e kambio ku tin den bo kurpa. Pasobra ora bo bebe remedi ta kambio ta bin. No ta paso kiko e remedi tin ku bai deal e virus tin ku bai e bo bo immune system tin ku bai kustuma ke remedi pa e pa e e ke remedi ku e forsa ku e forsa bini pa abo pa tin mas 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 bisa mas kos mas mi por e nomber awor aki mas defensa pa pa e por bringa e hiv. Bo mester ta p'esei bo kurpa por dise ta reakshoná un tiki mas apnormal, nan a bisa asina, apnormal, ku ku si bo kurpa tabata reakshoná ora bo so ora bo kore bo no tabata soda hopi, pero ora ku bo haña e e hiv anto ku bo kuminsá bebe remedi ora bo kuminsá kore bo ta kuminsá soda mas ku normal. Sí. Bo ta konsehá un hende ku tin e virus einanan ku nan wat betreft su higiena ke men di e tin ku baña bon, e tin ku was su desodorante ke ta usa, paso tin hopi hende ku no gusta feita. Sí, wak, e, e, wak, ami ta bisa tur hende koe, mi higiena ta hopi, hopi importante, hopi importante. Si ami ta un hende ku mi ta feita fe ora ku mi ta feita eigenlijk tur ora. Pero tin bia bo tin ku laga e kabei krese pa bo sa gewoon pa e kurpa gewoon kustuma ku e kabei. Pero tin bia bo por sali un tiki for e kòntròl. Bo bisa, ai no, awe bo ta bo ta feita. Pero e holó ku bo kurpa ta saka, kòrda ta bai riba bo kabei. Ok, pero abo mes ta sinti e holó òf bo a yega den abo ku hende ku ta bisa bo ku nan ta sinti e sierto holó na bo kurpa? No, no, no. Mi mes ta sinti mi mes holó. Mi mes ta sinti mi mes holó. Kuminsá, esei ta e kos. Mi mes ta sinti e mes, mi mes holó pasobra e no, e, bo sa ku bo holó no ta e holó ku bo a kustumá kuné. Mi rumannan di riba Noka Noka, si bo sa ta sinti ku e internet ta hasi un tiki ferfelu, bo sa por switch bai riba Positive Media Curaçao, anto wak siguié einan tambe. Bon? Kuminsá. Bo san ta wak e link, bo san ta wak e link no, bo san ta wak e logo, e logo ta logo di carnaval, anto einan ta esun so ta tin dos, tin un ku ta ku ta hacker, anto tin un ku esun ku ta real, esun ku ta real ta esun ku tin e logo di carnaval. Bai einan anto bo san ta wak e cosa. Si e e holó bo ami ta sinti, ami ta sintié pasobra bo bo sa ki holó bo kur, wak, si bo konosé bo kurpa, bo sa ki holó bo kurpa ta duna bo. Ok. Esei ta, anto kon e komementu ta bai? Ke men di ora ku bo ta a kuminsá, bo ta den bo proseso, bo ta bebe mente bo remedinan, kon bo komementu a bai? Komementu, mi ta bisa flat, e komementu tabata ta, e komementu tabata ta. No fácil, mi ta bisa no tabata fácil. So pasa mi ke pasa e link pa hende nan pa nan haña e e e e e e cosa. Ya, awor si nan por haña e link, manera mi ta. Sí, e komementu tambe ta kambia. Pasobra bo tin ku kome mas balansá. Manera ami no ta kome junk food. Mi úniko junk food ku mi ta kome ta McDonald, ah, McDonald no, Burger King. Pa ami, paso mi ta sinti mi ku mi ta mas healthy, e ta mas healthy. Mi ta sinti mi ku mi ta sinti mi ku mi ta kome bon kuné, paso e kurpa ta bai kuné. Ok. Paso kòrda na bo ku, ora bo ta kome, ami tin problema ku zuur. So as esei mi tin problema kuné. Mi tin wak bon kiko mi ta kome. Ora mi ta kome, mi tin wak bon kon mi ta kome. Manera ora mi ta grill, mi so kome tur hende su grill. Ma si abo prepara grill, e grill ta bon, mi ta bin keda kumpra. Pero si e grill ta malu, mi a lanta mi zuur, mi no ta bin mas. Pasobra por esei bo a usa muchu binager òf kosnan ku ta E spesereinan por ta? Spesereinan. Anto e ta lanta e gri, e ta lanta e e e um e e zuur. Mi ta bisa bo ku mi ta kome McDonald, pero McDonald no ta bai ku mi pasobra e ta habri mi barika. Kuminsá mi kome McDonald awor aki, despues di tantu ora mi tin ku bai wc. Kentucky mi no a, masha dia mi no a kome Kentucky. Mi tin manera un aña, dos aña sin sin mishi ku Kentucky. Kuminsá tampoko tampoko mi no sa kon kuminsá ta p'esei manera mi ta kome troki pan, no tur troki pan mi ta bai. Mi ta preferí skohe e troki pannan ku mi ta bai. Ok. Kuminsá komementu no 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 ta fásil, pero tambe bo tin un kome manera tambe mi so ta kushiná na kas aki, mi no ta kushiná ku hopi speserei. Tres kos, Konsumé curry tal i tal, tal i tal, tal i tal, kla. Ku sous soya, kla. Nada mas. Nada mas. Simpel kos. Anto karni tambe, no tur karni mi ta kome. Karni kòrá tambe bo ta kome? Mi ta kome karni kòrá, pero mi ta wak bon. Paso trobe e por lanta e zür. Ok. Pero gewoon bo tin e ta manera gewoon manera un di un dieta pero balansa. Balansa, korekto. Pero algun dje spesa reina ku bo a bisa bo por kambia den otro kosnan ku ta hopi mas mihó, mas natural, saludabel pa bo kurpa tambe. Esei mi por duna bo e tips ei offline mi ta duna bo nan. Bo ta purb'el anto bo mira e ta bai oke pasobra e curry ei nos tin wak e nier despues kon ta bai kuné. E consumi ey, e tin mas cos den dje. Bo a come de, pero mi ta hende pa bisa e conoflo cu ta hopi bon ey, bo no ta gusta e? Ami cu conoflo ta masha masha enemigo di otro. Ate ta e miyo cos. E ta e miyo cos, E pero miyo cos. como a cuminsa bebe conof, como a cuminsa dal conoflo? Dirty. Siete e ta tende mi dirty. Dutli a laga mi purba konoflon. Ta kòrda un bia dia m'a bira malu, ta nèt den e proseso ku mi ta bebe remedi ku tur e konei. M'a bira malu, Dutli di ku mi, bo mester sa Dutli ta bai den su kos natural mesora, no hasi wea ke hombre, e ta bai den su kos natural mesora mesora. Bira. Bo tin ku bebe kiko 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 kiko. Ami no ta bebe kiko ta manda den mi stoma. Mi ta masha felu mes. Mi ta preferi mi konan yerba oregano ku tur e konai lamunchi ku tur e konai mi ta hasi pero no ku mi ta manera dirty ta ègt kosnan di tera. Mi tambe mesun kos. Si. El a sali dal mi di ku mi wak bo bebe konofloki. Blief anto guli. Sí. Guli un konofló un di e. E tenchinan. E tenchinan. E tenchi ta mita hek esun kon esun chikito mesun grandura ke remedi ku bo ta bebe. Pero te konoflónan ku ta bia awor aki ta konofló. Pero e konoflónan ku ta bia awor aki ta konofló. Pero mi dushi ta guli ta gulienta den bo boka bo ta keda kuné. Ok. Si mi bisa awor ki mi por papia di ku papia ku tu ko dilanti di kamera aki pero mi ke medi hallo ta guli ta guli eh no ten bo den den boka. Manda mand'e bebe esaki mi ta bebe konan solamente ami ora mi ta malu sesi ta di mi ora mi ta malu mi ta bebe mi ta kuminsa kome hopi kos sut esei ta for di na mi yonga yara mi ta kome hopi kos sut. Anto mi a puntra mi mama, mi di mi mama dikon ora mi bira malu mi ta kuminsá buska kos sut pa kome. E di ku mi ta fo'i chikitu bo tene, anto a bai dòkter, dòkter di ku ta normal, kuminsá mi ta kere ta dibia ku e kurpa ta kuminsá pèrdè sierto kos anto e kurpa ta pidi e suku. E ora ei mi a bira ma mi ta e ta trae e yerba ku tur e kos ei. M'a bebe ku tur e kone. Ma ne dia m'a bira mal ei. E diku mi danki Dios pa no ta seka mi. Pasobra si no lo m'a duna bo, bo sa kaba konofló ku e yerbanan. Debe mes mi di danki Dios. Pasobra mi sa ku ora ku mi ta seka dje. Wak, mi kurpa ta bira bon mesora. Pasobra bo tin ku kuminsá gosta wak no. Pero e problema ta, mi no ta hende di bebe kosnan. Natural. Mi ta bisa bo ku no. Pero kòrda mi ta masha mi ta masha kuidadoso mes ora mi ta manda kos den mi kurpa. Pasobra fe ora. ku m'a HIV, m'a bira masha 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 kuidadoso mes. Mene tin hende nan ta bisa mi, bebe tal kos, tal kos, ami ta bisa kada wak nan gewoon mi ta bai laga nan pasobra mi no ta hasié. Pero mas kos mas natural bo usa e ta hopi mas mihó. Sí, pero kòrda mi tambe tin ku wak ku pa e natural ku mi ta bebe pa e no hasi efekto riba e remedi. Exactamente. Pasobra tur eseinan tambe bo tin ku wak pasobra por esei bo ta bebe e kos natural anto bo ta e bo ta stòp e remedi di traha. Ok, ta p'esei bo tin ku dali un tiki, bo tin dali awe, wak kon e ta bai. Bo no ta. Awor si bo no us'el, kon bo sa ke a traha ku bo? Bo bo tabata sa ku ora ami ora bo bebe kòfi, ora mi bebe remedi Kafeina. e remedi ta e remedi ta baha su e ta Si. baha su depreshon Si. e ta e ta reme un tiki pa e no sigui ta hasi su trabou. Si. Kafeina. Si. Como sa e ta buta e remedi tra stop y tra. Ta p'esei nos tin un kos ku nos, promé ku nos hinga tur kos den nos boka òf nos usa tur kos na nos kurpa, nos tin ku siña busa kiko tin den e kos aki. Di A, B, C tot a meta Z. No perde pasenshi, buska pa sa kiko tin den dje. Ta kos ku nos no ta gusta, eh? Anto esei mi ta keda bisa anto pasobra ora di manda kos paden. Si mi no tabata tin hiv, mi no ta worry. Pasobra mi sa ku ta kosnan ku, pero komo ku mi tin e hiv, bo tin ku bai masha kouteloso kiko bo ta manda pa aden. Pa bo no, por esei e ta algu bon, pero e ta rèm e hiv su remedi di stòp di traha tambe. Pasobra si e tin ku traha, nan ta bisa 12 ora. Por esei e ta e ta e ta trae stop y trae por lo menos tres aki tres of cuatro ora menos. Como sa entrega 12, e entrega 10 ora. Anto esei bo ta evita. Kon ta ku bo emoshon bo emoshonnan, bo emosisnan ke men di bo ta wende bo ta rabia hopi, bo ta rabia menos? Antes mi tabata rabia, awor aki mi ta rabia mes. Awor aki mi no ta rabia mes mes mes. Mi no ta rabia at all. Antes si, awor aki no. Awor aki mi ta mi ta mi ta gosa di mi bida di kada minuut. Amen. Comenzar fuera mi lanta fe soño manera ami mi bisiña lava paña. Lava paña mi ta ami ta lava paña djadumingu. Ma mira ma mira kila lava paña awe. Antes mi ta rabia keda mi ta zundra un tiki. Pasobra esei ta den mi. Mi ta zundra un tiki. Pero antes mi ta bisa, bo sa bon traha paña djadumingu aki. Awor aki nomas. Semper mi tin plan B. Mi sali bai pafó, kumpra mi waya. Pone. Pone. Tin ku sigui tin. Sí. Wak, bo sa kiko ta e kos dikon semper tin plan B? Pa bo mira no Facebook ta hasi influensha semper. Sí. E mucha muhé ku m'a gusta kon el a usa e palabra ku ora ku bo ta wak den un pareha su telefòn, wak pa bo tin plan B. Yes. Pero ami ora ku el a papia ku ami no a wak den e banda dje pareha so. M'a but'el bida general. Sí. Semper ora bo lanta for e soño, wak pa bo tin plan B. Pasobra no sa kiko bida tin pa bo. Exactamente. Anto esei m'a kuede, esei mi sa bo, ora hendenan ta papia kos, mi ta wak e kosnan bon ku nan ta papia. E mucha ei a papia, e juffrouw ei a papia, mi bisa thumbs up p'e, el a papia un kos ku mi no a kai ariba. Kòrda hende ku hiv mi ta, mi tin ku siña kada bes, tur dia tin un kos nobo. Pero mi no a kai ariba riba e plan B. Awor aki semper mi tin plan B. Tambe. Ki ora bo tin ex ex bo ata Por pone se tin plan bia C. e B mes no yuda No, e bo tin C C. tin. Sigur. Bo a komprende komisa esei ta buta ku nunka mi mi ta bisa ku antes mi ta bisa si un ko molestia mi mi ta rabia di mi. Awor aki no. Mi ta sòru pa mi tin plan B. Si paso Semper. wak ora ku bo nos ta hansha ei E por ta kualke malesa, e por ta preshon, e por ta suku, ora bo ta hansha asina aki no, bo mes ta pone ku e remedio ku bo ta bebe òf e lokual ku bo ta usa, e ta baha moda ku e bo bo defensa ta baha. Ke men bo tin ku keda pa bo defensa semper bai ta haltu. E rabiamentu, e strèsmente no ta bon. E ta pone bo hasi kosnan for di kontròl. Richardson manera bo sa mira, e tabata di su guia, e tabata di su yudansa, ta tin su hendenan semper bai huntu kuné, bo tabata steun'e. Ora bo ta un hende ku bo ta habrí pa tu anto pa tuma krítika, na sea positivo o negativo, bo ta tur hende ta ei pa bo. Pero si bo ta un hende ku bo ta sera, bo ta kita tur hende fo'i bo. Mi ta hopi kontentu p'e ku meskos ku e ta guia hopi hóben pa tin kaminda pa bo kana. Pasobra ora bo haña e malesa aki ta final di bo bida. Awor bo ta biba, awor bo ta disfrutá di bo bida pero konsientemente. Mi konosé hendenan ku ta bisa mi, Bo sa mi tin e malesa pero mi tin ku nes ku mi pega mas hende. Bo ta hopi iresponsabel. Anto mi ta mi ta Anto, egoista tambe. sí, pasobra Egoista. Boso bo por ta ta responsabel y egoista. Pasobra por ta bo ta bai bira bai pega un hende kuné por ta hende por a pega un famia di bo, bo ruman, anto mi ta bisa dikon? Dikon e maldat ei? Tin hopi kos ku bo bo kuida. Si bo no ke bisa bo pareha òf hende aktual ku bo tin sierto malesa, nan nos bisa, usa bo kondon. Semper, semper bai, anto laga e punta bo dikon bo ta usa bo kondon? E ta pa proteha ami i e ta pa proteha abo. Pasobra e bia bo ta wòrdu marká ora bo tin sierto malesa na e. Bo ta ègt wòrdu marká. Esei mi ta bisa bo di di bista, di bista di hendenan hopi yega ku tin sierto malesanan ku gewoon portanan ta sera pa nan. No tin un yudansa pa nan. Anto nos mester pone hopi ohido na nan. Semper bai nos t'ei. Semper bai mi ta bisa tur hende si bo no ke bin dilanti no den publisidat serka nos persoonlijk bo por manda semper bo tin app bo tin mail bo por yama via telefon ka bo ta bo ke persona via telefon buska bo yudansa manera boso sa tin masha hopi nos ta bin bek pa Richardson atrobe mi ta laga e cool down un tiki manera boso sa nos tin hopi sorto di kondon. Mi ta tende tur hende ta papia A, papia B, papia C. Ok. Un kos ku semper m'a bisa ku mi ta keda den un botika, nan mi bisa es pa mi yo. So ami, mi no tin kunes ku nada, mi no tin e bèrgwensa mas. Gracias a Dios e kos a pasa hopi rato pasá tra'i lomba. So mi tambe ta tur hende ku ègt mi tabata tin ègt e moeite di puntra kos. E moeite di spreek uit kiko mi mester, kiko mi ta sinti. Mi tambe ta tin e problema pero gracias a Dios m'a pasa e etapa ei awor aki mi ta bisa bo e kos gewoon habri, abierto manera e ta. Si bo bisa mi cambi'e di color pa bo mi ta cambi'e ku color ku masha amor mes. Ora bo kana yega un cliente ora hendenan kanda den na botica nan tin berguensa di bai kana na un reki pa pidi condon. Anto mi ta mira dikon. Bo tin e bèrgwensa ei. Pasobra e doló e kabes ta abo ta pas'é, no ta hende ku ta pará den e botike òf hende ku ta bendé bo e kos. Ta abo. Kana yega na gewoon na e rèki, bisa nan mi por haña e kandon ei. Si bo sa ke hende ke a grit'é otro bisa, Ey, ke tal tal kos òf el a kuminsá hari, ami ta konsehá bo, no bai na e botike mas bai kumpra bo kandon. Bai un kaminda ku bo ta sinti bo safe. So ta tur hende mester sa ke bo ta hasi. Por ta bo ta kasá mes. Bo a bin kumpra e kondon, nan ta bisa, aha. Un hende ta pensa, aha, esei tin un baisai. Pero e no sa pakiko bo a kumpra e kondon. Pasobra bo por usa e kondon pa hopi kos dushi. E kondon ta pa proteha pa malesa so. E ta proteha kontra embaraso. Por ta e hende su pH, e tin ku drecha su pH. E no por bai plain. Pero ta abo ku bo abo ku bo kos abo santa tur e mester sa bo kos. Si bo no ke bai un botika, si bo no ke bai un plasa, tin sex shopnan na Kòrsou. Rònt mundu tin sex shop. Buska bo kondon. Mi ta haña remarke ku hende ta bisa ku kondon no ta sirbi nan. Mi ta komprondé, pasobra nos tin bon yu Kòrsounan tambe. Osea e ta bullshit, no? E ta bullshit, si, pero tin kondon? No. Mi ta papia komo eksperensia ora ke si. No, kese pasobra dòkter ta buska un kondon djaki te aki nan bo ta tene, Si, pero ta atrobe e ta bai e marka di kondon. Ah, ok, bon. Ok, maya Tin korekshon, difer maya korekshon. Sí, pasobra esei mi ta bisa di eksperensia. Tin diferente sorto marka di kondon. No ta tur ta mesun kos. Tin ku bo tin wak en elastik for bo pula e paki, bo sinti e elastik ta asina diki, bo por asta pone bo dede riba dje wak. Bo ta bisa no, e kondon aki no ta, pasobra e ta fuera e ta diki, bo sa ke ta primi. Un parti e ta hopi bon pa nos ku e hende muhé. Pasobra e hende su ereccion ta bira mas largo pe pe e yega na su climax. Anto size. Pero tin hende homber cu no por cu nada perta e nan. Oh. Nos tin ma awe ma bin cu e condon pa mi mustra so mi no ta gusta di papia anto mi no por mustra be. Nos tin diferente soro di condon. No sinti bo malu. Esaki ta un dje model di kondonnan. Wak aki. Hasta uña mi tin, wak. Bo tin diferente sorto. Bo tin pa esnan ku no sa. Ami sa kami. Mi ta punta nan fora nan yega nan ta manda bergwensa aki. Pia stoel bo tin. Tambe nos tin. E kondonnan ku bo ta sinti kasi manera ta plain bo ta. So tin hende ta bisa bo ku ay no mi ta flat ora mi bisti kondon. Dikon? Pasobra mentalmente nan no a kustumá ku nan ta bisti riba e shaf. Anto si bo ke sinti bo ta bai manera ta pia bo ta bai, usa un kondon fini. Bo tin esnan ku ta kueru di lamchi. Mira esaki e ta e ta protehá kontra di malesa, kontra di embaraso, pero kontra malesa no. Bo sa sa kon kuer e lamchi ta tòg? Ora bo feita e lananan, bo ta haña e lag abou, esaki ta un kueru di lamchi, natural lamb. Bo tin esnan ku ta non-latex. Bo ta hañ'e tambe di durex. Bo ta mira riba dje non-latex. E non-latex ke men di e hendenan ku ta alèrgis pa rubber. Tin diferensia den kondonnan dushi. Si bo usa un kondon òf bo usa un hanskun. Bo ta sinti grobatashi? Bo ta alergis pa rubber? No keda pretende ku ta e kondon pasobra e ta dos flori, e ta un flori, e ta un yotin, ta e bo ta bisti. Usa un kos ku ta kumbiní bo, ku ta yuda bo. Un kondon, ki ora bo kibra ku bo? Ora era vense, era kaduká, e ta kibra ku bo. Ora e para den kayente, por ta bahin kende bo pòti mòni ba sinta riba dje, ra un buraku bon sa mes. Bo ward'é den dashboard òf bo ta ward'é bo e tayer di outo. So hende tin mania warda kos tambe. Tur eseinan, bisti un kondon ku uña. E parti mas prinsipal ta ku hopi bia bo no ta haña splikashon p'e. Un kondon bo no por wrijf riba dje hopi ora. Dikon? Ora bo ta sèks hopi ratu, e hende muhé tambe ta seka. Si e no ta wòrdu bon stimulá, e ta seka. E lubrikante ku tin riba e kondon, e ta seka. E momento ei e ta kibra. Si bo kue bo dos planta e mannan, ami semper mi ta bin ku e voorbeeld, no? Bo frega nan un ratu seki den otro, ki bo ta sinti kayente, tòg? Ok, un kondon tambe ora ta bisa keda wrijf bai bin bai bin, e ta bira kayente ke ta kibra. Para ketu na tur e kos awa. Ora bo ta usa un kondon, bo tin esperensia di bida kon e kondon ta. M'a mustra bo e kondonnan pa e hende hòmbernan. Nos tin e kondonnan pa hende muhé tambe. Esakinan m'a pasa un par di botika pa mi wak ku nan tine. Lastimamente botikanan no tine, anto tin di nan no sa mes ta kiko e ta. Esaki yama female condoms. Na mi habí pa boso mira, bo ta yenda famia planeá. Kondon semper tin e dra e kosnan aki tòg? Semper bo ta haña un parti, ya boso ta mir'é? Semper bo ta haña un parti ku tin e dranga dranganan. Ok. Bo ta bia asina aki. Anto ladiesnan, meskos ku e kabayeronan, sòru pa bo tin bo propio kondon. No bisa, Ai no, mi ta konfia e hende ei. Ai, mi ta konfia e pasobra e por hasi nada ku e kondon. Bin ku bo propio kondon ora bo tin gana di hunga. That's it. Esaki ta un kondon di hende muhé. Na Kòrsou nan konosé, pasobra nan bisa, E e, mi ta sinti nada ku e kos ei. Boso no ta wak e bon? Kondon di hende muhé, kon ta bistié? Awe mi a bin ku mi gatita pa mi mustra boso. Mas a Facebook a sa felu con e pero mi ta kere ta educacion e ta. Ok, con bo ta bisti ele? Asina aki bo ta mira e? Bo ta pusha e parti aki, bo ta pusha ele den bo vagina. Pero bo e vagina aki ta un vagina señorita. Uy, e ta slip awor aki pasobra mi man a switch na e lubricante. Masha masha fácil. Ora bo hink'é ku bo dede asina aki, bo mester tin bèrgwensa di hinka bo propio dede den de bo vágina, ya. Bo ta hinka e kondon aki den bo vágina, e parti aki ta keda parti pafó, e parti aki. E hende hòmber ta fásilmente ta penetrá aki den nan. Hopi hende ku ta usando e kondon aki ta bisa bo ku e kondon aki ta hopi mas mihó ku di hende hòmber. Dikon? Pasobra e hende hòmber ta sinti manera ta plain e ta i su tekstura ta un tiki mas diki. Wak, bo a mira ku e ta keda? Ora bo e penis tende aki den e ta para nèt nèt na su lugá. Atrobe, no ta largura ta laga un hende muhé sinti e dushi. Un hende muhé su dushi ta na entrada di su vagina i na meskos ku un hende hòmber. Bo tin kondonnan di dede. A mi man ta slep paso dor ku mami shake e kondon ata e kondon tin hopi bon vèt riba dje. Si bo haña un kondon seku no us'el. Òf semper bai bo mester tin si bo sa ku ta un kondon ku no tin lubrikashon riba dje pa kumpra wak pa bo tin bo lubrikante huntu ku bo. Semper bai sea di awa òf di zeta. Pero e mihó lubricante, ay esaki kebe wo. E mihó lubricante pa condom ta un lubricante a base di awa, bon? Depende kua condom bo ta usando. Ay, net awor Richardson a bai mi man ta slip, mira aki, oke ta slip. Papa, bo yuda mi abi condom, mi man ta slip, mira ki ta vet vet. Ah, bo tin, esaki, e bay ku esun Sí, sí. E otro lubricante tambe. Tanten ku Richardson ta abi esun kondon mi ta mustraba esaki. E internet ta haciendo hopi laf dus nan no ta mi falta. So mi ta paga tur luna. Pero ora tin cosa educativo asina ki semper e ta shut down. Mi a bin ku papel tambe, manda un papel tambe. Bo ta oke pa mi? Si. Ok. Bo ta mira un chikitito asina aki? Esaki nos yama e kondon di dede dushinan. Ora bo bisera bo dede, pa hendenan ku por ta di uña, niun muhé ta laga un hende homber ku tin uña shushi manera kaba e traha riba outo ku eseinan, hinka e uña na e den su vagina. Bo ta bisti bo kondon i e ta bon pasobra e tin asta e balanan ku ta stimulá bo. Wak aki. Ok. Kondon di dede. Esaki ora bo ta bezig ta hinka e dede den vagina djende muhé, e ta stimulá su G-spot ku e balanan aki. Esaki nos yama e finger condoms. Na botika, na Diana's aki, bo ta haña e kondonnan lizu di dede. Danki yu. Nos tin e kondon di Esaki tampoko nan no konosé. Esaki nos yam'é bèf lapios. E nòmber mester sa bèf. Bèf ta E tin sabor. Ki tin ta bisa bo kiko e kese ami ta bay pone ku e plastic kiko e cosa ki ta plak riba bo e vagina meskos ku ta plain bo ta sinti. E tin sabor e hende ta chupa bo mas dushi. Dikon bo ta usa un bèf lapis? E lapi, e kondon einan ora bo put'e e ta proteha bo boka. Si e hende muhé por ta tin friu, e por ta tin gonorea, noem maar op. Pa abo no tin ku transmití e kos ei den bo boka, bo ta usa un bèf lapis. Bo por usa plastic di ku nan ta wrap, tin kos ta sa? Bo por bo sa e kos e plastic ku nan ta wrap keshi ke sea tambe? Si bo no tin un bèf lapis na man, us'el. E ta pa protehá abo, no wak kiko hende ta pensa. Semper bai wak loke ta bon pa abo. Right? E tin sabor, e ta protehá tantu e vagina komo e anal. Mi tin e pinta akinan tambe. Bo ta haña e fingers kondom, bo ta haña e sortonan di kondonnan, bo ta haña ku punta i sin punta. Ora bo tin un kondon ku no ta pèrtá bistí, ora ku bo haña bo erekshon, bo por sigui span bai mas tantu. Pero na momento ku bo haña un kondon ku ta keda para inanan, bo no ta haña, e penis no ta grow up manera e mester ta. Bo tin esaki ta e bèf lapias, bo ta haña nan di di sabor, i e female condoms tambe bo ta mira kon bo ta hinki. Parti patras di e kondon tambe ta mustra bo kon bo ta hinki den bo vagina. Ora bo kaba ku kada un kondon please no benta nan riba kaya. Porko. Hopi porko. Kue lo rei den un pida pambe bo pasobra ora bo kaba e hunga tene relashon ei no ku bo tin e kondon ei no bo no ta limpia bo mester tin un pida pampel i wc un wipes un sorbete. Lora e kondon den dje tir'é den e koi shushi. No tir'é den pòchi wc ò riba kaya, hopi onhigienisch. Na mi splika. Por fabor. Na mi splika e kos di benta riba kaya ei, e kondon di benta riba kaya ei. Mi ta kere hopi hende no sa dje e e kos ei. Ora bo a kabi usa e kondon ei no, bo a bent'é riba kaya. Nan ta bisa ta bon pa alertá hende. Bo sa ku tin hende ku maldigno ta kana riba e mundu aki, no? Ta kue bo DNA, ta hasi algu kuné, bo ta bisa dikon mi bida ta bai manera wantá? Dikon mi bida ta bai manera òf a mihó dikon mi penis no ta para mas? Te koko bo a benta riba kaya ei? Ta p'esei bo tin ku benta den koshushi i na bo kas òf den un kliko mes di bo mes, plop, so bo sa ku sigur ke ta safe. Pero bent'é riba kaya, bo ta hinka bo mes den risiko mortalmente. Esei hopi hende no sa. Benta kos riba kaya, bo kos personal, bo DNA, bo bent'é riba kaya, bo ta hinka bo mes den problema. Esei mi ke duna komo tip. Sí, no tin, e ta bèrdat, pasobra e ta un parti, e ta, e ta. E ta onhigienisch, pasobra loke bo hasi tur hende mester mira kiko bo hasi, anto mi ke mende unda bo higiena personal mes a keda? Ki balor bo mes tin e ora ei? Manera nos ta bisa un lubricante si bo ta haña ku e pareha di bo ta e ta seka numarom, e por ta hende muhe e por ta hende homber, numarop, usa e lubricantenan, bo tin lubricantenan ku ta bisa a base di awa, Bo tin ku sabor i bo tin esunnan a base di zeta. Sa kua ta bai ku bo, no ta tur ta bai ku bo. Kòrda bon bo tin ku wak bo pH tambe. Right, tin hende ku ta hopi sensativo no por usa nada ku sabor, nada ku oló, bo tin usa awa, a base di awa. So ora bo bisa nan awa, nan bisa kua awa e kramchi? Bo ta keda manera e e un ku un ta kuantu? So bo ta puntra bo mes tin ora no. Lubricante a base di awa. Semper bai wak di kon e hende ki no ta muhando, no ta haña e vocht ei mas. Tin hopi factor, pero esei den un otro topico nos ta bin cune dilanti. Mi ta bay bisa bo un cos mas awoy. Mesun cos cu bo ta bisti condon. Si bo tin un malesa manera un HIV, bo por tin gonorrea tambe, como bisa, herpes tambe, tur esena bo no sa cua bo tin. Dicon bo ta usa un condon di boca? Dicon? Na mi sali punta. Bo ta bisti un condon na bo penis toch o bo ta sex toch? Pero toch bo ta haci un blow job. Bo ta haci un oral sex. Bo sa cu asina tambe bo ta pega ke malesa kende tin? Tin hende ta bisa bo, No, ta berat. Akaso ta cement nos tin den nos nos djentenan ta pega kuné? No ta un ensia nos tin ku sanger ku ta kore den dje? Kon un malesa ta wòrdu pega? Via sanger tambe, tòg? Ke mende bo por usa bo kabes. Si e hende ki ta bisti un kondon, dikon mi ta bai dun'é un blow job un òf un oral sèks sin protehá mi boka? Djis pens'é. Djis pe, boso ta hopi sabí, djis pens'é. Bo por wòrdu infektá di hopi manera. Por ta un angua di prek manera nan a bisa anteriormente, por ta bo ta bai prek glandestino, e nan no tin semper ku bo angua pa prek, esun angua e na ku e prek bo kuné. Semper wak bo ora bo ta prek, kende ke a saka e angua for di un paki ku ta sterilisá. Right? Wak esei bon. Ora bo ta bai hasta dòkter, wak e kos e bon. Mi konosé hendenan ku a wòrdu infektá dor di kòrtá. Ta tiene ku ta duna emergensia tambe via di un kòrtá. Nan a kòrta nan man, nan ta sa ku e hende su tabata tin e malesa, nan a kontagiá asina. Anto esei ta un tiki mas duru. Dikon? Pasobra no ta un kos ku aba busk'é, ba hañ'é na den bo den bo laborando. Ta p'esei hopi bia wak hopi bon. Mi ta keda bisa mesun kos. Nos no ta skohe pa e malesa, e malesa no ta skohe pa bin biba serka nos. Ta nos ta kore bai busk'el. E la lastima e internet ta sende hopi mafelu. Mi no mester gaña e ta manera e bin bai e bin bai ei. Pero e grabashon bosan ta hañ'el ku bosan por sinta wak libremente, bosan ta hasi bosan preguntanan, nos ta kontestá bosnan. So awe nos ta riba dos plataforma, nos tabata riba Noka Noka i nos tabata Positive Media Curaçao. Men tin hende m'a mira ku ta tende ku a baha, nan no a subi bèk, masha despensa, no ta nos falta. Mi ta spera ku dia ku nos buta un charla asina aki, ku bosan tin presente den públiko ku nos por hasi pregunta. Anto bosan ta sali mas ke men ku mas sabiduria dje kosnan, pasobra tin hopi kos ta keda skondí. No ta tur kos ta sali eifonan. Tin hende ku no ta bai bai buska e informashonnan. Òf nan ta informashonnan pero nan no ta tuma nan na kuenta. Richardson, bo tin algu di bisa mi, papito? Bo tin algu di bisa nos hendenan? No, bo sa awe ta programa di eduká. Mane no ka bisa eduká i tambe nos a bisa mi ta kere nan den e programa di siman pasá nan haña tur nan ta bisa tur e tip nan ku mi a bisa te ku a laga mi sa ku mi a emoshoná un tiki pero awe ta un dia gewoon eduká anto mane ta bisa mane no ka bisa si bo ke si bo ke laga bo friendsnan ku no tin Facebook. Wak bo por subi riba Noka su page, so mi ta kere, so mi ta mand'é pa Noka. I tambe bo por subi riba Positive Media su YouTube channel, anto einan bo ta haña e programa grabá. Omsa asina ku nos kabi ba fo'i live aki, duna mi un ora, un ora i meia asina, anto bo ta haña e programa full grabá. Ami, mi no por bisa masha kos, ami ta un kon mi por bisa, e temporada di karnaval, ta bai kuminsá manera un hende di Boneiru a bisa mi, no bisa ku ta karnaval a duna bo e malesa, pasobra ta karnaval a duna bo. Ta bo a bai busk'é, anto manera mi ta bisa tambe, bira mas responsabel, bo por gosa ki ora ku bo ke, pero. E gosadera ta keda na abo. E konsekuensia ta keda na abo, anto responsabilidat tambe ta keda na abo. Bon, ami ta bisa bosan, manera mi slogan nobo ta BRS, ku ta para pa balorá, stima i respetá. Kuminsá masha simpel mes, e ta balorá bo mes. pa bo por balorá otro, stima bo mes pa bo por stima otro, anto respetá bo mes pa bo por stima pa bo por stima otro. Kumsa òf sorry respetá bo mes pa bo òf si stima bo mes pa bo por stima otro. Bon, pasa un felis. Wara, nos ta kla ainda, nos no ta tin un hende ta manda kos pa nos. Den wak. Betty. Sí, hopi bia nos ta kulpa hende, otro hende, hende muhé ta tira falta riba hende hòmber, hende hòmber ta tira, fe ora bo sa bo tin un pareha ke ta aktivo mas kaminda, hasi bo chekeo, buska bo buska bo status di salú pa bo sa, bishita bo dòkter, si bo mester di un konseho òf bo ta bisa no mi ke bai hopi privacy. Mi ke sa an Cura Plus ta si gratis no? E test to? Sí, pero no tin, nos no haya test ainda, nos ta bes ta warda nan yega pa nos por cuminsa bek atrobe di nobo. Pero kiko ta nan por toma contacto cu Dutly riba san sa Cura mi tin, Plus? sí, mi tin mal, mi tin hopi mal memoria di corda number, enton vooral si e number ta nobo e ta bay cansa mi. Bo por subi riba e pagina di Facebook di Cura Cura Plus Plus? Foundation. Einan bo ta haña e number di e number di telefòn di Cura Plus nan e wak den por aki. E wak den por aki so mi ta mi ta hopi ku bo sa mi por wak den por aki nan nan. E wak ku mi ta mira e number. No bo ta mira. Si, Seis nuebe no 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 sinku. no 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 Esei ta esun. no esei ta esei ta priva di Dutly. Di Dutly. Pero bo ta subi gewoon riba Cura Plus. Si, bo ta haña e number di telefòn Mesora. einan, anto eri bo ta tuma kontakto ku nan. Tin masha hopi hoben mes awor ku ta yudando Dutly ku e anto wak no ta zomaar nan ta pick up hende, e e personanan ki ta pasa testnan, nan ta pasa examennan pa nan wak ku nan ta kon ta bisa nan ta kategorisá pa duna informashonnan. Aserká nan libremente dushi nan. E tabú tin ku kibra. No tene e bèrgwensa. Puntra, no kansa nunka. Nos no ta kansa di, ora bo yega serka nos, nos no ta kansa nunka, nunka, nunka pa yuda. Nos ta yuda te kaminda ku nos por. E bèrgwensa tin ku kita. Ami ta keda para p'esei. Tur kaminda ku mi bai. Mi ta bisa tur e mes, no tene bèrgwensa pa aserká mi. Ya fuera mi sa ku mi a drenta den e mundu aki, mi sa ku mi ta haña mi kuenta di tur parti. Pasobra mi ta para kla semper pa yuda tur hende. Mi no ta spera, anto mi ta yuda sin spera nada a kambio. E danki ku bo tin ku bisa mi, bo ta pidi Dios pa mi bendishoná mi, sigui bendishoná mi, pa na mi mas inspirashon pa mi por sigui bai dilanti. Pasobra nunka, nunka mi ta kansa di yuda otro, nunka, nunka. Si bo ke un, nan bisa ku un sita, mi ta duna charlanan tambe, libremente, su, bo ta manda mi un messenger òf esnan ku tin mi number personal. Nan por app mi tambe of boso ta yami den sex shop na Saliña cu ta always attract. Nos un surtido amplio di condon, lubricantenan pa no caba y e lugar no ta pa bende nos ta bende producto so. Y den nos ta duna informacion tambe. Mescos cu mi ta bisa semper, mi no por manda bo bay sex si mi no por duna bo e cosnan y duna bo e enseñansa con pa bay haciele. Esei noka tambe ta para p'e. Right? No ta un, nan mira bo den den lugá, no wòri ku hende, wak pa abo. Si nan ami ta hasi, ami ta drenta, mi ta drenta gewoon, yo. Ami ta wòri ku yu hende, drenta, mi ta drenta. No tin kunes, wak, kana ta bi ta ta bo mes. Nue no ta paga bo debenan pa bo. Nue no ta kla pa muri pa bo ni ku bo. Biba bo bida dushi, stòp di wòri ken ta wak den bo kurá. Biba pa bo semper semper anto no ka tei pa yuda semper semper si bo no tabata gusta mi o si bo ta gusta mi bo ta gusta mi mas si bo no ta gusta mi aserka mi pasobra mi por yuda bo ku informashonnan pasobra no ka no a keda para un kaminda no ka sigui kana bai no ka tin un grupo un un grupo hopi grandi su tras ku ta buste kada dia di nobo mi ta haña super hopi bon informashonnan. E pilanan ku tin mi tras para hopi hopi danki. Danki pa kere den noka. Algo ku den komienso mi tambe a duda. E e e nan ta bai aseptá mi. Nan ta bisa e mucha ki skobes ta bon. Pero atrobe mi a siña no wòri kiko hende bisa. Papia loke ku bira riba bo kurason pasobra loke ku tin riba mi kurason pa mi bisa bo e ta bin djariba. Dios ta tres'é pa mi pa mi por tres'é pa bo. I mi ta keda yuda te kaminda ku mi por. Danki pa abo ku a wak nos awe. Sorry pa e internet, mi ta bolbe pidi sorry pa internet, no ta den nos man. Nos ta haciendo todo lo posibel. Hopi hopi danki. Jammer ku nos no por a wak e app, e message nan ku nan a manda, pero lo mi bay contesta tur hende si, riba e plataformanan pa nan por mira. Hopi danki. Mi ta spera ku nos por tin mas edishon asina aki di trese mas informashon. Tempu duna nos, pasobra nos ta dosente ku nos ta hopi okupá. Segun tempu duna nos, nos ta avisá kua dia nos tin un tópiko atrobe. Si bo ke pa nos eleborá riba kualke tópiko, sea ami òf Richardson di Positive Media, laga nos sa libremente nos ta ei pa boso. Pasobra nos tin ku kibra e tabú i nos tin ku bai padilanti. Si gobernantenan ke yuda, nos ta kuminsá na nos mes. To laga nan mira, pasobra ta yega un dia e kos ta bati na porta di nan tambe, anto e dia nan lo siña e ora ei. Kemey nos no ta sinta riba e gobernantenan, pero nos ta kuminsá wak den nos mes kas, nos mes bida. Bon, danki, ta ta un plaser i te otro bia. Hasi un felis hasi un felis dia y Positive Media lo sigui su programa tambe normal despues di esaki. Pasa un felis dia, take care y kòrda kòrda mi a bisa, balorá, respetá y stima. Bon? Bravo. Tres kos, balorá, respetá y stima. Enton stima bo mes mas. Sí, sigur sigur. Pasa un felis anochi. Take care. Doei!